Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Yang saya hormati, yang saya takdimi, Kiai Abdullah Syam. Yang saya hormati, yang saya takdimi, Kiai Syamsi, dan segenap para kiai, para ulama, para ustadz, ustadzat, para rabu sadhâjâ sè bâdhân kaulâ molja'aghi, keluarga besar Bani Kiai Haji Abdul Manan. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita bersama-sama bisa menghadiri acara peringatan Haul Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdul Manan. Shalawat beserta salam mudah-mudahan tetap tercurahkan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, ta' bânnya' sè parlo bâdhân kaulâ sampè'aghi. Pertama, bâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong sanget dâ' rabuna panjhennengngan sadhâjâ ampon ngalowangaghi bâkto kaangghuy nga'-ngènga', kaangghuy adu'aaghi Abah Kiai Haji Abdul Manan sè è malem mangkèn kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ nèka ngèrèng adu'aaghi almarhum, bân kalabân haul panèka malar moghâ sadhâjâna keluarga, sadhâjâna masyarakat Pringgondani nèka ngollèya barokana. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, peringatan haul ka'dinto, acara è malem ka'dinto merupakan acara sè èrencana'aghi kalabân tan-tarètan Bani Kiai Haji Abdul Manan. Mangkèn merupakan kegiatan pertama. Kegiatan pertama, lom-sabellumma sobung acara kadhi nèka. Manabi lom-sabellumma nèka coma ngompollaghi keluarga, adu'aaghi areng-sareng. Samangkèn jhughân èkemmas kalabân santunan ana' yatim. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon adhâbuwâghi, "Udzkuru mahasina mautakum." Nga'-ngènga'na panjhennengngan kabbhi dâ' kabhâghusânna para saseppo. Dâ' nga'-ngènga'na bângatowana kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Nèka sonnat hokomma para rabu. Nga'-ngènga' ngaholèn orèng seppo, emba, buyut, sadhâjâ nèka sonnat hokomma. Mèlana manabi bâdâ orèng sobung omor tèngghi, orèng sobung omor bâdâ parsaksèyan, nèka orèng saè napa saè, kan pèlèna sèttong nèka, ghi. Orèng saè napa saè. Karna kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sonnat but-nyebbut kabhâghusânna. Ghi. Sonnat but-nyebbut kabhâghusânna. Èngghi orèng nèka sobung sè samporna, para rabu, ghi. Sobung sè samporna. Ghi. Bâdâ kakorangan nèka biyasa, para rabu. Nah, coma ketika ampon sobung omor, kaulâ sareng panjhennengngan nèka èsonnattaghi but-nyebbut kabhâghusânna. Sala sèttongnga èngghi kalabân acara haul. Adu'aaghi, èngghi, adu'aaghi saseppo, saseppo Pringgondani, adu'aaghi para ulama, para ghuru, bân sadhâjâna. Terutama dâ' para tra-pottrana, terutama dâ' para poy-kompoyya. Oke. Sebab sedekah jariyah nèka sè ta' bisa pegghâ', oke. Sala sèttongnga du'ana pottra kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Nèka ta' bhâkal pegghâ', para rabu. Nèka sadhâjâna para ulama ampon sepakat. Oke. Bahkan ulama Wahabi sekalipun, ta' ènggi, ulama sè ta' senneng dâ' acara hol nèka, du'ana ana' poto dâ' saseppo nèka jhughân setuju, sabâb hadis nèka sohèh, para rabu. Oke, sohèh. Mèla dâri ka'dinto ngèrèng, terutama kaulâ nyampaiaghi dâ', terutama dâ' keluarga Kiai Haji Abdul Mannan, lanjuttaghi perjuanganna Abah Kiai Haji Abdul Mannan. Oke. Pottrana Kiai Haji Abdul Mannan nèka bâdâ pètto'. Malar moghâ neng è malem mangkèn rabu sadhâjâ, bi' kaulâ èabsènna. Dâri keluarga Mbah Juna, rabu ghi? Mbah Juna, halo. Rabu ghi? Oh, ènggi, èabsènna. Sè kedua, Mbah Laima. Oh, ènggi, nèka dâ'-adâ'. Sè nomer tello', Mbah Kasmin. Bâdâ sè rabu? Oh, ènggi, alhamdulillah. Sè nomer empa', Mbah bhâdhân kaulâ, Mbah Jailani, nèka sadhâjâ na' potona bâdâ è Ganjar. Mbah Jailani nèka ènggi ghulâ nasibbhâ hampir sama sareng Mbah Jailani nèka. Mondhuk, ghi, pas kacantol neng è pondhuk, ghi. Pas kacantol è pondhuk, ghi. Mbah Jailani nèka pottrana Mbah Abdul Mannan sè nomer empa'. Mangkèn makomma bâdâ è Ganjar. Karna ghi cekka' neng è pondhuk, mondhuk pas ollè keluarga, keluarga pondhuk. Ri'-bâri'eng ollè samènggu, nyaèna ghi ka'dinto Mbah Nyai Rumsiah nèka jhughân ampon sobung omor, malem nèka malem pètto'an. Omorra sekitar 98, Mbah bhâdhân kaulâ. Ghi' bhuru ècarèta'aghi bi' bhibhi' bhâdhân kaulâ. Mbah Nyai Rumsiah nèka manabi songkan, manabi songkan, pas enga'-kenga'aghi, manabi panjhennengngan bârâs bi' dân ghulâ èajhâghâ dâ' Bantur. Ternyata, alhamdulillah, mungkin kerrongnga Mbah Nyai Rumsiah nèka dâ' keluarga Bantur. Mungkin kerrongnga Mbah Nyai bhâdhân kaulâ nèka dâ' keluarga Bantur. Nah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè nomer lèma', lanjuttaghi, tèngghi. Mbah Thayyib Paga' rabu, tèngghi. Alhamdulillah. Mbah Thayyib nèka terkenal saktè, para rabu. Dân ghulâ molaè ghi' kènè' nèka sareng orèng seppo bhâdhân kaulâ, lakaran la èparèngè onèng. Mbah Thayyib nèka terkenal saktè. Èngghi lakaran cem-macem, orèng nèka cem-macem ghi. Bâdâ sè noron bidang saktèna, bâdâ sè noron nèka kan macem-macem. Sè nomer ennem, Mbah Raja, rabu ghi. Dâri Mbah Raja, alhamdulillah. Mbah Juwari. Nèka sadhâjâna tra-pottrana Mbah Abdul Mannan, malar moghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngollèya barokana para alim ulama, para kèyaè, terutama dâ' sadhâjâna masyarakat Pringgondani. Cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ sala lopotta, kaulâ nyo'on pangapora sè bânnya'. Wal afu minkum, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.